الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюн ваъза биз оьзге аз юрюйген, аз белсенген жамаат намазны гьакъында, иншааллагь. Жамаат намаз, къардашлар, инсанны, бусурманны бусурманлыгъына гёрсетеген аламатдыр. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Сиз эгер бир адам гёрсегиз намазгъа бара туруп, сиз шагьат болугъуз шо адам бусурман экенине». Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассалам. Ону учун нече де яхшы гёрюне, нече де арив гёрюне, бираз уллу адам, чагъы етишген адам жагьиллеге де ярай, башгъа тюгюл. Тек уллу адам ки, масала, очередде токътамай, клубда болмай, ма башгъа ерде болмай, бираз уллу адам ки арив гёрюне, кёп межитде гёрюнсе. Амма тек, къардашлар, Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны, етти адамны еттисине санап да берген Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам, оьзлеге къыямат гюн вообще къыйынлыкъ тиймежек. Халкъ къоркъгъан вакъти къоркъув болмажакъ. Гюнню иссилиги олагъа тиймежек. Шоланы ичине салгъан, къардашлар, жагьил адамны ибадатгъа гиришген. Ону учун гьали магъа заман бар деп, жагьиллер, сиз парахат турмагъыз, биревню де заманы ёкъ. Гьар кимни оьзюне чагъы, къардашлар, ажалы ювукъ, гьар кимни. Ону учун жагьил адам намаз болсун, оразасы болсун, садагъасы болсун, кёмеги болсун, инсан ибадатгъа гирсе, сиз шо балагьдан къутуласыз, къардашлар. Жагьиллер этсе ибадатны. Неге десегиз, сизин жагьиллер кёп бар, бу сагьатда да гирмей, ичип айланып турагъан. Бу сагьатда сизин гирмей, ону урлай, тырнай, бир зат эте. Амма сиз шоланы барын да къоюп, муна Аллагьны алдында токътагъансыз. Шулай этгенге шонда да айрылажакъ, къардашлар, жагьиллер оьзге халкъдан, шо къыйынлыкъдан таяжакъ. Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны: «صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة». Эгер бир адам жамаат намаз этсе, шо 27 керен артыкъдыр оьзю янгыз этген намаздан. 27 керен артыкъ деген заманда, къардашлар, мунда тюрлю-тюрлю маъна бере алимлер. Шоланы ичинде бирисинде де 27 даража деген заманда 27 тюрлю зат бар шону ичинде артыкъ. Масала, жамаатгъа гелдинг, къурдашларынгны гёрдюнг, саламын алдынг, сорашдынг, кёп зат бар онда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси: имамны юрегине къаражакъ, имамны юреги таза буса, бар халкъныки къабул этежек. Яда буса, имамны юрегинде Аллагь ёкъ буса, жамаат къарар. Жамаат ичинде ёкъ буса, токътагъан сыдырагъа гёре, Аллагь сюеген кюй бирев ала туруп, бары да артына тынглап, артына турмакъ. Шо хасиятындан сама къабул этежек. Шолай 27 зат бар, къардашлар. Уьйде эсе янгыз къылгъан эсе, бу жамаатгъа гелип къылгъан намазы шонча керен артыкъ. Мунда жамаат деген заманда, къардашлар, бу жамаат бир сыйлылыгъы. Межитге гелмек бу экинчи сыйлылыкъ, къардашлар. Жамаат деген заманда, масала, янгур явгъан, яда бек сувукъ, яда светлер къайтгъан, яда, масала, бир жамаатгъа гелип болмайсан. Жамаатгъа гелмесенг, агьлюнг бардыр уьюнгде, ананг бардыр, атанг бардыр, уланынг, къызынг, ким бар буса да, салып артына, шолардан бирче этсенг де, шо жамаат намаз деген савабны аласан, межитге гелсенг, Аллагьны уьюне гелгенде бир дагъы эки къабат боласан. Савап. Биринчи белсенме тарыкъ жамаат намазгъа, уьйдегилерден бирче, экинчи де белсенме тарыкъ, къардашлар, бусурман адам, Расулуллагь айтгъандай, алайгьиссалату вассаламны, межитге юрюме тарыкъ. Бусурман адам межитге юрюген адаты болма тарыкъ. Абу Гьурайра радияллагьу таала ангьу эсгере, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо жамаат намаз гьакъында айтып, булай яхшы уже дин янгы оьсе турагъан вакътисинде, къараса, бир вакъти жамаат башлады, гёзюню кёп геле. Сонг артда бираз сел болма башлады межит ичи. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «Мен ойлашаман, — деп айта Расулуллагь, айтды, алайгьиссалату вассалам, — бир гишиге давай къыл намаз деп айтып, шо намазны къылдыртып, башлатып шогъар, сонг оьзюм чыгъып, шо жамаатгъа гелмегенлени барып уьйлерине яллатайым экен деп ойлашаман», — деп айтды дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам. Ону учун да бу жамаат намаз, къардашлар, фарзу кифая. Эгер юрт ичинде, яда межитде, яда буса биревню ожагъында жамаат намаз къылынмаса, бир ерде сама юрт ичинде, савлай юртгъа балагь тюше, савлай юртгъа гюнагь тюше. Ону учун, масала, бирев-экев сама яда межитде, яда ожагъында, къайда буса намаз къылынып къалса, жамаат намаз, савлай юртдан шо балагь да ва гюнагь да гётериле. Дагъы да айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: «Мен буюрма сюежек бирисине шо гьадис». Сонг битген заманда, къардашлар, шонда гелмегенлеге агъачлар жыйып, шонда, къардашлар, барын да яллатажакъ эдим шонда, ожакъларын шоланы. Неге десегиз, къардашлар, шу затгъа гелмеген саялы. Дагъы да айтды Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, о заман пакъыр заман болгъан, эгер де айтгъан, шу межитде о къойну, малны шу лап да туягъы, башы онда эт де болмай, шу эки тырнагъыны арасында бола шу ерде. О да этге саналмай да, булай заман вообще ашалмай, ашалмай. Гьатта инсанлагъа айтса, жамаат намазгъа гелигиз, шу эки де туякъны, малны эки де туягъыны ичинде шонча эт бар деп айтса да, шогъар да гележек адамлар деп айтып, Расулуллагь бек айып этип айтды дей. Неге десенг, биз уьйренип къалмыш, гьа, бир зат берсе геле. Яда биз гелген заманда бир зат болма тарыкъ сагъа, дюньяда яда акъча, яда бир зат болма тарыкъ. А бир зат болмаса, арталып билмеймен. Яда буса къачан болажакъ, берекет болмай, ол тюгюл, къардашлар, гьар заман бизге бар зат да гёрюнмей, бар зат болажакъ, къардашлар, ахыратда, иншааллагь. Тек мунда да сиз ону даражасында, савлугъунда бар затны сиз гёрежексиз. Осман асгьаба, къардашлар, Пайхаммарны гьадисинде эсгериле бу. Ким яссы намазгъа ким гелсе жамаатгъа, шу адам гечени яртысын юхламай ибадат этгендей болажакъ. Ким эртен намазгъа гелсе, къалгъан яртысын да этгендей болажакъ. Ону учун да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ишге барагъанланы да ойлашгъан. Ону учун ишге барып, гюндюз ишде турагъанлар яссы намазгъа болагъыз герек. Яссы намазгъа гелип болмай, геч гелемисегиз, эртен намазгъа. Межитден айрылма ярамай бусурман адамгъа. Мугьаммад, Агьмад, Абдуллагь, Абдурагьман, бары сыйлыкълар межитде жумада битген герек, гьарамлагъа. О да сюйсе геле, бир де онда къоюп къоя аз-маз бир-эки зат болса. Болма ярамай, межитде байлав болма тарыкъ. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жагьил адам ибадатгъа гиришген, экинчиси шоланы ичинде бар, любой адам, эгер юреги байлавлу межитге, шогъар да къыямат гюню балагьы ва къыйыны тиймежек. Ону учун любой заман адам, межит барыбызны да ожагъыбыз, общий, барыбыз гиби. Бир нас гёрген заманда, мен тюгюлмен чи, къадамына сагъат тюгюл, оьзю тазаласын. Яда къаравчу оьзю къарасын. Аллагь берейим мунда, женнет агьлю болсун барысын да. Оьтюп барагъан заманда дагъыны гёрсе, ну, булай, халини де, эретген кюйде, абинабай, къара деп айтып къояйым. Олай яман болма ярамай, къардашлар. Межит Аллагьны уьюю, барыбыз гиби. Сен этсенг, Аллагьны уьюн тазалайсан сен. Аллагьу Тааланы алдында сен даражаны гёрежексен. Пайхаммар айтды алайгьиссалату вассалам, ким жамаат намазындан ким безенсе, ким гьар заман жамаат намазындан турса, шо адам шо тамагъына ерли ибадатдан тойгъан адам шо адам. Шончакъы да шолай толгъан адам ибадатдан деп айтайыкъ. Саид бин Мусаййиб деген бу уллу табиинлени бириси, асгьабалардан сонг гелеген, гьадисни яйгъанланы лап уллу биринчи адам шо адам, табиинлерден бу. Бир керен де деп айта, 20 йыл бола, мен бир керен намаз чакъыргъанны эшитип, межитде тюгюл эсе намаз къылмадым дей, 20 йыл узагъына. Ону учун уллу даража, къардашлар. Сен оьлген заманда, машаллагь, гьар заман межитге юрюп тура эди десе де, шо малайиклер шоланы барын да язар сизге, къардашлар. Мугьаммад бин Васиъ эсгере, къардашлар. Мен дюньяда уьч затгъа гьашыкъман, дамагъым чыгъа шолар. Биринчиси, бир къурдаш сюемен, мекенли бир къурдаш, магъа къыйын болгъан заманда мени тургъузагъан. Экинчиси, къардашлар, бираз къыйын болгъан заманда, рызкъым аз болгъан заманда, бир аз зат рызкъы. Шо гьар кимге тилемейли, шо рызкъыны ашап болагъан зат. Шогъар да дамагъым чыгъа деген. Уьчюнчюсю де, жамаат намазгъа мени дамагъым чыгъа. Намаз ичинде кёп зат унутулуп къала, къардашлар. Гьар затны ойлашып къоясан. Шо затланы бары да жамаат намазда бары да оьте шолар. Эшитгенбиз, бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гиши гелип, яссы намазгъа гелмей къалгъан, яссы намаз болгъан бу. Гече тюшюнде гёрген бу. Къараса, къолунда, сол къолунда гёрген сегиз затны, таш болгъан шо, сегиз таш. Олар къолундан сыпырылып тюшюп гетген бары. Алып болмагъан дагъы оланы. Онг къолунда къараса, дёрт алтын акъча бар. Олар тюшюнде гёрген бу гиши. Сююнюп турагъан заманда къарай, олар да таш бар эди. Олар да таш бар эди. Ана бу эртен намазгъа баргъан заман, яссы намазгъа бармагъан бу адам. Эртен намазгъа баргъан заманда Расулуллагь айтды алайгьиссалату вассалам, шулай гёрдюм, шулай. Яссы намаз къылдымы? Бу айта, къылмады. Бу сегиз бу якъдагъы ташлар деп айтгъан, жамаат намаздан сени къалдынг деген. Жамаат, о уже гетди. Бу якъдагъы дёрт намазынг сен уьйде этген эдинг оланы. Онда гьар тюрлю зат ойлаша туруп этгенсен, онда да Аллагь сени къабул этмей деп айтды Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Ону учун да уьйде этгенден, къардашлар, уьйде этгенден, янгыз этеген заманда шайтан вообще бек адашдыра. Ону учун амалдан геле туруп жамаатгъа къошулсагъыз, бирев, экев, уьчев, жамаат кёп болса, вообще шайтан дегенде гелмей. Амма шайтан гелип сени ойлашдырып къойса да, жамаат намазда айтады, общий къабул этилип къаласан. Биревники, экевники этилсе, къалгъанларынки этилип къала къабул. Шолай даражасы бар, къардашлар, жамаат намазны. Ону учун жамаат намазгъа гелсегиз, юрегигиз бираз парахат. Гьа, иншааллагь, шу намазыбыз бизин къабул болду деген юрекде Аллагь салмас. Гьасанул Басри эсгере, къардашлар, сиз, деп айтгъан, бир имамны артына тюшмегиз. Оьзю, масала, будун болуп къала да бу. Алимлеге бармайгъан, алимлеге тынгламайгъан, алимлерден дарс алмайгъан будундан, яда буса имамдан, шу алгъа чыгъып къылдыртагъан адамгъа, шону артына тюшюп сиз намаз къылмагъыз деген. Дагъы да эсгере, къардашлар, масала, илмусуз, жамаат ичинде де болма тарыкъ. Жамаат намаз къылдыртагъан заманда адам ел чыгъып къала, къан болуп къала, яда буса намаз ёкъ эсине тюшюп къала. Инсан чы, не зат да болуп къалма бола олай зат. Ону учун шу затны англайгъан адам болма тарыкъ, шолай адам чыкъсын алгъа деп айта. Бир керен Расулуллагь алайгьиссалату вассалам намазгъа чыгъып, бары да адамлар да болгъан, гелип токътагъан намазгъа. Уже намазгъа гиришеген вакътисинде Пайхаммар айтгъан: «Токътагъыз, токъта», — деп, токътатып, эшиги шулай болгъан, гьа, эшиги, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мюйюшюнде болгъан, Айшаны уьюнде. Пайхаммар гёрмеген де, Расулуллагь гирди де уьюне, чыкъгъан заманда тюплеринден сув агъа эди. Бу намаз ёкъ кюйде гелип къалгъан, инсанлыгъы бар онда, башгъа тюгюл. Шолай затлар болуп къалгъан саялы, жамаатны къылдыртагъан адам намазны бираз заман жамаатны гьакъындан англавлу болмаса ярамай, къардашлар. Пайхаммарны, къардашлар, уллу сюеген валилер, устазлар, шайыхлар, олар, къардашлар, жамаат намазны бир адам, гьали къурдашлар, масала, 10 къурдаш бар, масала, шоланы ичинде бириси жамаатгъа гелмесе, бары да жыйылып барып: «Аллагьу Таала сени дагъы эс гелеген этсин, я Аллагь. Шу мунда гелмеген саялы сени Аллагь азапгъа тут», — барып тазият эте болгъан, къардашлар, жамаат намазгъа гелмесе. Сонг артда айта эди, сонг артда уже дагъы да бек гелеген болгъан заман булар не этген? Жамаат намазда шу имам «Аллагьу акбар» деген заманда шу биринчи лап да шу имамдан бирче этмек, «Аллагьу акбаргъа» къошулмакъ, такбиратул игьрам деп айта. Шогъар къошулса, къардашлар, 70 тюени садагъа этгендей йимик савап бола. Эгер шогъар етишмесе де, гелейли, къурдашларым, Аллагь сени дагъы тез етишдирсин, я Аллагь, Аллагь сагъа азап бермесин, я Аллагь, деп тазиятгъа юрюй эди, къардашлар. Ибну Аббас эсгере, къардашлар, бу гиши Абдуллагь, Пайхаммарны зукъариси, эгер ким адам намаз чакъырагъанда эшитсе, намаз чакъырагъангъа да жавап бермесе, то есть бармаса, шу адам яхшылыкъ сюймеген адам, яхшы деп айтагъан яхшылыкъ да шу гишини сюймеген адам. Эгер гёрсе, намаз чакъыра, къардашлар, «Гьаййа алал фалагь» деген маънасы талайлыкъгъа гелигиз, жагьаннемден къутулмакъгъа гелигиз, женнетге гирегенликге. Фалагь деген зат талайлыкъ, къутулмакъ, гирмек женнетге деген зат. Абу Гьурайра эсгере, къардашлар, булар уллу адамлар, биз олагъа етишмесек де, гьаракат, хотя бы гюнде бир эки-уьч намаз, гюнде эки-уьч намаз. Болмагъан заманда эртен, гече, я о да болмагъан заманда гече, гелип болмагъан заманда, ох, сен жамаатгъа етишип болмай тураман. Шу бусурманны юреги шо болма тарыкъ. Абу Гьурайра айтгъан, радияллагьу таала ангьу, эгер мен бир намаз чакъырагъанда эшитип бармай къалмакъ магъа, шу намаз чакъырагъан тавушдан эсе къоргъашынны тёкген артыкъдыр магъа деген, эгер намазгъа чакъырып мен бармай къалмакъдыр шу. Сонг эсе, къардашлар, ким 40 намаз юрюсе, жамаат намазгъа, о заманда да нечик имамны шу «Аллагьу акбарына» къыйышып, геч болмай, шу имамны бирче намазына башлап, ким 40 намазны йибермей адам юрюсе, «Катабаллагьу лагьу бараатайн», Аллагь яза огъар эки тазалыкъны. Биринчиси, бараату минан нифакъ, мунафикъден шу адам таза адам, неге мунафикъ шолай тап-таза бир 40 гюн юрюп болмайгъан саялы, ва бараату минан нар, жагьаннемден шу адам таза, гирмежек деген зат да шогъар языла. Жамаат намазгъа адам кёп юрюсе, адам яхшылыкъгъа айлана, яманлар да яхшыгъа айланма башлай, къардашлар. Къыямат гюн, къардашлар, китапларда языла, къыямат гюн чакъыражакъ дей гьар халкъны, бу очередне, бу даражагъа гёре чакъыражакъ дей. Онда болажакъ дей, къардашлар, китапларда языла, бу датмейиклер. Юлдузну йимик шо кёк бети бираз ярыкъ береген болажакъ дей. Олар соражакъ дей, малайиклер: «Сиз не эте эдигиз булай юрюп?» Бу айтгъан: «Намаз чакъыргъан заманда биз уьйде тура эдик. Намаз чакъыргъан сонг, гьа, намаз чакъырды», — деп онгарылма башлай эди. Сонг гёрежек дей, къардашлар, бир тайпа халкъны бетлери ярыкъ береген, айны ярыгъы йимик. Булар соражакъ дей: «Сиз не эте эдигиз?» Бу айта: «Валлагь, биз намазгъа жувунуп, гьап-гьазир болуп тура эдик уьйде. Намаз чакъыргъанда окъ бара эдик», — дей. Бу экинчи даража. Уьчюнчю даражагъа гёрежек дей, гюнню ярыкъ берегенлер. Булар: «Сиз не эте эдигиз?» — деген заманда, намазгъа жувунуп, гьаппасын межитде олтура эдик, сонг намаз чакъырма башлай эдик. Бу уже заранее гелегенлер булар. Ону учун дагъы да айтаман, къардашлар, бизде гьали авул межитлер де бар. Шо къырыйындагъы бир уллулар, сизге юрюсегиз, сизге яхшы. Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны, юрювню ичинде излегиз савлукъну деп. Сизге де давлениягъызгъа, башгъа бираз юрегигиз ачылар. Жамаатгъа барсагъыз, оьмюрю узакъ болар деп бар, савлугъу артар деп бар, къардашлар. Ону учун жамаатгъа барсагъыз, савабы артыкъ, оьзю сизин яшларыгъызгъа уьлгю, халкъгъа жамаат, халкъгъа баракат болажакъ, къардашлар. Ону учун уллулар деген заманда, гьа, гиччилер, сиз отдых этегиз деген маъна тюгюл. Вообще бек яхшы уллулар барса. Тек жагьиллер, сиз артда къалмагъыз. Юрюгюз, иншааллагь, сиз юрюген чакъы, шончакъы савап къошулажакъ сизге. Жамаатны гьакъындан, намазны гьакъындан барса соравларыгъыз, ихтиярыгъыз бар бермеге. Гьа? Нече гишиден жамаат намаз бола? Арив сорав, Аллагь рази болсун. Эки адамдан жамаат намаз бола. Сен, къатынынг. Сен, уланынг. Сен, къызынг. Башгъа тюгюл. Эки адамдан оьзюнг де токътагъансан, шо еринге бирев токътады, битди. Шо жамаат намаз. Экев гелсе уже булай биринде токътамажакъ да, сен алда токътайсан, артда экиси де токътажакъ. Шо жамаат намаз шо. Экевден жамаат намаз бола, къардашлар. Къызардашлар. Гьа, башгъа тюгюл, атасы, къызы, олар намаз бузмайлы. Уланы да бар, масала, оьзю атасы, уланы, къызы. Нечик токътамакъ тарыкъ тюгюлмю? Масала, уланы оьзю токътажакъ, уланы къырыйында токътажакъ шу ерде. А къызы буса, муну къырыйында турмажакъ. Къызы, о намаз бузмай буса да, бу эр къардашы, бу атасы, сонг да артда туражакъ. Бир 2 метр артгъа чыгъажакъ. Анасы буса башгъа тюгюл. Уланы бар, ону уланы бар, масала, анасы бар. Башгъа тюгюл. Уланы туражакъ шу ерде, а оьзюню анасы буса, кимсе, къатын гиши, бабушкасы сюйсе болсун, башгъа ёкъ. Шо бираз артда туражакъ. Къатын гишини заты артда турмакъ. Шо агьлю шу. Башгъа тюгюл. Артда тура шо. Гьали сен нетесен, къатынынг нетесен. Сен токътадынг, къатын бу ерде токътамай. Къатын токътай артда. Къатын гишини иши артда токътамакъ. А, шунда. А? Расстояниясы метр ярым. Метр ярым. Уьч зира дегенде, уьч зира, ярым метр, ярым метр, ярым метр. Шу метр ярым. Гьали муна шу, гьали любой сыгъа, муна шу ерде намаз этеген адам бар буса, сен метр ярымдан уже алда оьтмеге сагъа ярай. Шу адамны мен токътагъан заманда, муна мен де аз болуп, шу ерде буруп, метр ярым шу мен де аз болуп, шу намаз къылагъан адам. Ону учун жамаатгъа токътагъан заманда да, масала, жамаат токътагъан заманда алда адам бар, шу метр ярымдан озмай биле токътама тарыкъсан. Лап ювугъунда, яда бу янында, яда масала артында токътагъан бусанг, метр ярымдан озма, сени де онда арагъыз метр ярымдан озмасын дей. Амма о ерде токътагъан, о, билесен, жамаат намаз экенни, гирип бу ерде къатта негет байлап къойдунг, шу ерде арагъыз 10 метр бар. Жамаатынг сен санала, бу жамаатны сыйлылыгъы кеми, сыйлылыгъы. Ону учун метр ярым геле гьар заман шу имамны да, маъмумну да аралыгъы болма тарыкъ метр ярым, кёп, кёп болмасын. Ай, ай, имам. Айтды эки. Маматай, къабул чайны этдигиз болмамыш экен. Айтгъан эдим, устаз, эшитмегенсиз, бир дагъы айтаман. Муна микрофон сёйлеп тураман, Маматай, къатты болмасын. Къатын гишиге ярай, агьлю оьзюне ярай болмагъан, агьлю бар чы. Къатын хозяйка булан ярай. Токътадынг, сизден метр ярым артда токътай, 2 метр артда токътай. Жаназаны сораймысыз сиз? Жаназа, жамиатны сёйлейигиз. Жаназаны эр гиши къылмакъ тарыкъ. Бакъ, экинчи соравгъа чыгъып къалдым. Жаназаны сорайман. Жаназа намаз башгъа. Жаназа эр гиши къылмакъ тарыкъ. Эгер эр гиши вообще ёкъ буса, жамаат башгъа, жаназа башгъа, Маматай. Жаназа, эгер торгъан ишде вообще эр гиши сюрюр де ёкъ. Бир эр гиши бар эди, о да оьлюп къалгъан, масала, не этмек тарыкъ? Жаназасыз гёмме ярамай ону. Шо заманда жаназасыз гёммес учун къатын гишилер къылажакъ шону. Амма юрт ичинде бир сама эр гиши бар буса, къатын гишилер къылгъан учун жаназа саналмай. Гьа, жаназа, биз жамаатны сёйлеп берейик, Магьаммат агъай. Ярай. Жамаат намаз санала, жамаат намаз деп саналажакъ. Шу алдынгда имам сен «Ассаламу алейкум» дегенде «м» бар чы, мим гьарп. «Ассаламу алейкум» дегенде «м». «Ассалам» деген заманда сен гьатта къошулсанг да, сен жамаатгъа гирдинг. Пока шу «Ассаламу алейкум» дегенде мим деген гьарп эшитгенчеге сен, мен ниетим шу артындан яссы намаз къылма фарз, Аллагьу акбар деп ниет байлап гирдинг, сен жамаат намазны савабын алдынг. О ракаатгъа етишген, ракаат, жамаат намаз бар, ракаат бар. Жамаат намазгъа айтдым мен. Шу саламгъа, «Ассаламу алейкум» дегенчеге сен гиришсенг, сен жамаат намазгъа гирдинг. А ракаат бола рукуъ. Рукуъгъа сен барып етишсенг, ракаатгъа етишдинг. Масала, тюш намазда дёрт ракаат бар, бир, эки, уьч, дёрт. Ракаат бола къачан? Шу рукуъдагъы заман сен барып гиришсенг, алгьам да охумайсан, бир зат да охумайсан, мен ниетим шу артындан намаз къылмагъа, тюш намазы фарз, Аллагьу акбар деп, алгьам да охумай, сразу гирип къаласан рукуъгъа. Сени алгьамынгны, бар затынгны гётере имам. Шу ракаатгъа етишдинг сен. А жамаат буса, салам бергенче гирсенг, сагъа шу 27 савап бола сагъа. Шунда бир къатын гиши бар эди гелген, шу гетген бир жумаларда гелген эди, Каспийскиден къайтып гелген, Аллагь изин берип гелген, сюегенлер бересиз чыгъагъанда. Экинчиси, къардашлар, мунда дагъы да гелген адам бар, паралы яш. О гелгенде, къардашлар, шу бизге къабурлар бургъан ер бар чы, Сынташи деген ер. Шо якъгъа бурулгъанда онг якъ. О трассаны деген шу угловой. Шо ерден къысгъача шо адам план алма сюе. Шону сатагъан адам бар, шондан алма сюе. Шо адам эшитгенсиз де, онда базарны тайгъан яшлар, о-бу деп къалмагъал болгъанда, онча бугюн алып, онда биз салып, сонг тангала гелип яшлар этме десе, мен магъа олай зат тарыкъ тюгюл. Сизден разилигин алма сюе шо адам. Ана, не ерде экен. Сиз билмей де берилген, получается. Шону шулай къояйыкъ, шу, муна, зат болажакъ, бу теренге чыкъмайыкъ. Бу рази адам гётеригиз, тюгюл адам, рази адам биринчи. Ёкъ, рази тюгюл адам. Бу якъдан план бермек, барларына тайдырмагъа да. Къайда барабыз? Оьзю. Ёкъ. Къайда барабыз, гьайванны малыбыз? Къайда чыгъажакъбыз? Умар агъай, Умар агъай, токъта. Барларына букмагъа тарыкъ, адам бермек. Рази тюгюл адам гётеригиз. Шу межит ичинде шу адам. Рази тюгюл адам. Гёрдюгюз чю. Бирев де рази тюгюл. Шу адам гелгенде, шу адамны мен, масала, межитде айтсам деп, гелгенде гьалал алмагъа, гьалаллыкъ шу адамгъа юртдан ёкъ. Шу адам шу ишни.